Halo, hari ini kita mau panen anakan burung parkit Australia. Jadi ada dua anaknya, usianya udah 1,5 bulan. Nih, dia kebetulan tadi menggangguin induknya ya di dalam, terus anaknya nih di dalam nih masuk itu ya. Ada 2 ekor ya. Nanti kita tangkap itu ya. Kita pindahin ke kandang. Nah, ini kandangnya udah kita siapin, nanti kita taruh sini ya. Tuh. Anakannya udah 1,5 bulan, dia udah bisa belajar makan-makan gitu ya di sini ya.